Un bon bini un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Bo sirbidó Steven Cristina awe un bia mas den un otro tópiko, e lès diesnuebe den e seri di profesia New World Order Fact or Fiction. I awe ya nos ta na e lès diesnuebe akinanan eigenlijk, ku ta intitulá E Imperio di e Bestia di Dia Kla. Ok, segun nos ta bai studia, nos ta bai analisá eigenlijk dikon e título, basá riba e tema, nos ta bai ripar'el. Alright. Dus awe, promé ku nos drenta den e tema, permití ku nos por hasi un palabra di orashon i den e kuadro ei nos e ora ei ta hasi orashon i ta resa. Tata di amor, nos ta bin bo dilanti awe mehinta, Señor, pa asina ku nos por studia un tema huntu ku tur nos televidente oyentenan, Señor, miéntras ku nos ta kana den e tema, nos ta pidi e guiansa di bo Spiritu Santu, iluminá mi mente, usa mi komo bo instrument, bo instrument, Señor, pa asina ei, Señor, ku e palabra aki pa wòrdu tresé di akuerdo ku bo bèrdat, i tambe, Señor, ku e por ta fásil pa tur hende por komprondé, i tambe, Señor, asina ku Mas i mas hende por ripará e tempu di kual nos ta biba den i aseptá bo di bèrdat i hasi e kambio aki dor di skohe pa abo i asina e Señor ku abo por hasi e transformashon den nan bidanan, den nos bidanan, pa asina ei Señor nos por ta kla i prepará pa ora ku bo bini nos por enkontrá ku bo na pas i asina huntu ku nos famianan, konosínan, Nos por topa ku bo i biba ku bo pa eternidat. Danki Señor, danki mi Hesus, nos ta gradisi bo den nomber di Hesus. Amen. Ok, awe nos ta bai den e tema aki. Laga nos wak djis un ratu, set up, one check. Ok, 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 fil, un, dos, yes. Alright. Bueno, nos ta bai den e titulo aki di e tema. Les 19 E imperio di e bestia di dia kla. Ok, nos ta kòrda atrobe e diagram aki. Ok, nos ta bezig ta vòlg e diagram aki stap for stap pa mustra kada un di boso profetikamente tur lokual ku ta pasando, e pandemia, e guera, e gran reseteo, e kambio klimátiko, e tormenta perfekto, Ok, e dia di deskanso di Mama Tera, etc. Etc. Pero awe nos ta bay wak kon profundo e kueba di konenchi ta bay. Manera e titulo ta bisa Down to the Rabbit Hole. Dus nos ta bay wak segun nos ta studia, nos ta kompronde e rabbit hole aki, e kueba di e E konènchi aki. Dus ora bo wak e, bo ta mira konènchi ta bai bin, pero bo no sa kon profundo e buraku ta bai, kon hundu e buraku ta. I awe nos ta bai sigui studia pa nos wak e profundidat aki di e rabbit hole. Ok, dus nos ta kòrda mesun kos ku siman pasá, e ta bisa kòrda ku Dios ta revelá nos futuro adelantá. Nos ta kòrda Génesis 18, 17 ta bisa, I Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi, siendo ku sigur, sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso, i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta Bendishoná. Pues siguramente Señor no ta bay haci nada sin cu e revelá su conseho secreto na su sirbidónan, e profetanan. Ok. Dus Dios e ora ey a, pasobra Abraham ta un, un sirbidó di Dios. Right? Ke men Dios awo ta mustra Abraham, ok, finalmente loke e ta bai hasi den e kaso aki ku Sodoma i Gomora, dikon e ta bai destruí, pa ki motibu e ta bai destruí, si e ta si tin hende hustu den dje si òf nò, dikon Dios a yega na e konklushon ei. Abraham na promé instante no tabata komprondé, pero ora ku el a purba pa bai intersedé, Dios awor a revel'é kon e kondishon di e pueblo ta i en bèrdat ku nan tabata meresé e kondenashon aki i Abraham a komprondé i di ok Señor mi no ta bai diskutí ku bo mas mi sa mi ta komprondé awo dikon e huisio aki ta kai i ta mesun kos ku Babilonia. Ora nos bai Revelashon 17 i e versíkulo 1 nos ta komprondé ku mesun kos ku den Génesis 18 a riba Sodoma i Gomora. E ta bisa den versíkulo 1 di Gene di Revelashon 17, I un di e shete angelnan ku tin e shete kònchinan ta bin a bin papia ku mi bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo kiko e huisio, ok, di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Ke men un di e e e e shete angelnan ku tin e shete kònchinan di e shete último plaganan di e huisio ku ta bin kai pa destruí. Kòrda bon, den Babilonia tin hendenan ku bo ta mira ku oké ta inosente. Den Babilonia tin hóben, den Babilonia tin mucha, den Babilonia tin baby. I ora ku bo wak e huisio kai lo bo puntra, Señor, pero kon? Dikon esei si? Dikon esaya no? I Dios a set up Revelashon 20 ku tin e milenio, e e mil añanan kaminda bukinan lo bai wòrdu abrí i nos lo bai revisá eigenlijk kada detaye di kon kende no t'ei. Ata esun i ta prediká bon, pero dikon e no a drenta den e reino selestial i Dios ta mustra bo e buki di memoria, e buki di bida, e buki di piká. Bo ta pasa den e buki di piká i komprondé kual ta e buki di memoria pa e inhustunan i lo bo komprondé e ora ei dikon e persona no a meike pa shelu. Alright. Dus e ora ei Dios awor ta revelá e futuro. Dios ta eerlijk, e ta hustu, Dios ta transparente pa mustra tur hende loke ta bai hasi i loke el a hasi. Dios no ta skonde manera e e versíkulo 17 di Génesis 18 a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi, e, ah, siendo, e, e ta kaba ku un vraagteken, ok, e versíkulo 18, pa bo komprondé ku Dios ta bisa, no, lo mi no hasié. Isaías 46, 10, Daniel 2, 45, ta mustra nos klaramente, nos a les'é siman pasá, Bo por scan e les'é pa bo mes. E ta bisa e gran Dios a hasi konosí na rei loke ta bai sosodé den futuro. Dios ta deklará e e prinsip e fin for di prinsipio. Ku nos tin un Dios awor ku ta revelá futuro. Nos tin un Dios awor ku ta mustra eigenlijk kiko ta kiko i kiko ta bai sosodé. Alright. Dus awor Awor, ora nos wak Revelashon unu unu, e pregunta ta, di ken e revelashon ta? Ok? Di ken e buki di Revelashon ta? Ken a skibié? Ken inspir'é? Di ken? Di unda e ta bini? I e versíkulo ta bisa e revelashon di Hesukristu. No ta di Juan, ta di Hesukristu. Ku Dios a dun'é, aha, pa mustr'é su, pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto, ya, i el a manda esaki, sí, i a komunik'é pa medio di ken? Pa medio di su angel na ken? Na su sirbidó e apòstel Juan den e kuadro aki. Dus e revelashon, sí, e ta skibí, oké, Juan a skibié, bèrdat, pero ken a inspir'é, di ken e ta? E ta di Hesukristu. Ke men revelashon ta un buki di amor, un karta di amor, kaminda Dios ta mustra eigenlijk kon e historia lo bai kaba. Anto mi ta gusta ora bo resa Revelashon 21 bai ariba, kaminda Dios ta bisa lo e seka tur lágrima, lo no tin yoramentu mas, no tin doló mas, e promé kosnan a pasa i ata tur kos a bira nobo. Dus, Revelashon ta mustra bo, Hesus ta mustra bo kon e ta kana den su iglesia, Revelashon kapítulo 1, 2 i 3. E ta mustra bo kon e tin e historia den su man, e futuro den su man, i kon e ta kier pa su iglesia meimei di e gran kontraversia, meimei di e konflikto, kon Hesus ta ei si bèrdat nan por persiguí e santunan, bèrdat nan por persiguí bo, Nan por persiguí mi, nan por mata bo, òf nan por mata ami, sí, pero e final di e historia ta ku lo mi resusitá si mi muri. Òf si mi ta na bida, lo mi bai huntu ku esnan ku a muri, ku a wòrdu resusitá i topa ku Hesus. Sí, esun ku vense, Revelashon tres ta bisa, lo sinta huntu ku mi riba mi trono, mesun kos ku ami a vense i ta sintá na man drechi di Dios. Oké, dus Revelashon ta mustra bo kon e bi e mundu aki lo terminá na gloria p'esnan ku finalmente a skohe pa sirbi Dios, skohe pa adorá Dios. Dus e ora ei Revelashon no ta un buki malu, un buki difísil, un buki pa pa sierto hende so, òf un buki ku nos tin bai lesa ora ku Hesus bini. No, no, no. Revelashon ta un buki ku fe awoki nos tin ku pasa den dje pa ora ku e momentu pèrta riba nos, riba ami, riba abo, nos por komprondé, ei, wanta, Dios ta den kòntròl. Wanta, Hesus ta den kòntròl. E t'ei, e t'ei, e ta ku su pueblo. Sí, na final nos lo biba kuné, nos a pasa den e mil aña, despues bin abou p'eternidat inkontabel, finalmente den e stat santu, e Jerusalèm nobo. Right! Oké. Dus e ora ei, ora nos a lesa Daniel ocho, bo ta kòrda e, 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 e parti aki, e notisia aki, kaminda ta bisa Papa Francisco ta urgi hende pa resa e buki Dios di e Mundu. Ok? I e ta klòp dikon el a bisa esei, pasobra ta esei ta lokual ku e ta para p'e, e ta claim di ta e vikario. Vikario ta e antikristu. Antikristu ta nifiká na lugá di. Ok, antikristu ta na lugá di, e ta remplasá. Ta p'esei vikario tambe ta nifiká na lugá di òf remplasá òf antikristu. Ok, vikario fili dei, vikario, remplasá, fili dei, e Yu di Dios. Dus e ta remplasá Kristu riba tera. P'esei nan tin santuario, mi a bisa iglesia, kaminda bo ta bai resa na un Of bai konfesá serka un pastor. Bo a mir'é? Pasobra normalmente Skritura ta bisa bo e úniko mediador entre Dios i hende ta Kristu. No hende, no saserdote, no pastor, ni un priester, no, Hesus ta nos úniko mediador. Oké, dus dor ku nan ta claim di ta vikario, Ta p'esei e ora ei bo ta bai serka un saserdote i hasi petishon di konfeshon na e saserdote i e saserdote, entre komiyas, tin e poder pa manda e orashon di konfeshon ei di perdon di piká serka Dios. Nan a anulá e trabou di Kristu, nan a wipe out Hesus for di bista. Pero nos ku ta sabí, ku ta studia Beibel sa ku esei no por, so Kristu ta e úniko Ta mediador entre Dios i hende. Ok, dus Daniel ocho bintisingu ta bisa, dor di su astusia, ok, lo e hasi kiko? Engaño prosperá bou di su influensia. E bestia aki, e promé bestia di Revelashon diestres, a, ta hasi engaño prosperá bou di su influensia, i lo hasi su mes, lo halsa su mes den su kurason. Isaías dieskuater nos ta kòrda, Ezekiel bintiocho, Ta haci di diabel, ok, i lo destrui hopi, mientras cu nan ta trankil di nan, tambe lo lanta contra e prins di prinsnan i e lo wordo kibrá no cu man di hende. Ok, mi ta cora un bia un hende bisa si, hopi hende ta bisa e bestia aki ta representa e papado caminda e no ta. Ok, tin hende ta bisa. Pero, ora bo studia Scritura, Ok, vooral Daniel ku Revelashon bo ta mira kla kla ku ta si den kòrda wak e otro, si bo no a wak e otro temanan, wak nan tur. I den nos ta splika klaramente ku Beibel dikon e papado ta esun den Daniel ocho bintisinku, dikon e papa e sistema papal anto Roma sistema papal ta e promé bestia. Nos ta splika esei tambe. Kon ku Beibel ku tur evidensia ku e sistema papal ta e promé bestia òf esun den Daniel ocho bintisinku aki ta e sistema papal. Oke, Promé Tesalonisensenan sinku tres ta bisa miéntras ku nan ta bisa kiko? Pas i siguridat kiko lo bin? Perdishon lo bin riba nan kon diripiente manera doló di parto riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Oke, dus ora bo wak esaki, e ta bisa e ta destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan, Daniel ocho bintisinku. E ta bisa tambe den Promé Tesalonicensenan 5:3 ku miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, destrukshon ta bini. Den otro palabra, lokual ku ta wòrdu propagandá ta un pas falsu. Lokual ku ta wòrdu propagandá ta un sistema di ok, trankilo, nada no ta pasando, gosa di bo bida, bai bo fiesta, bai bo gym pop, bai bo iglesia trankil, sinta rustig, gosa di un bon ah, praise team. Ok, bai bo iglesia, gosa di un sketch ah, di Niño Jesus, etc. Dus, e bida ta wòrdu butá di tal forma ku tur hende ta rustig. Niun hende no sa kiko ta pasando. Tur hende ta na soño. Tur kos ta ok. Pas i siguridat. Ai, nos ta promové siguridat. Un sistema sigur, pero finalmente Beibel ta bisa nos tras di e sistema di pas, siguridat falsu ku ta wòrdu propagandá, destrukshon ta kushinando i bin ariba pa mundu. Dus, Dios lokual ku e ke ta lo siguiente, preparashon para, e ta bisa bo Council for the Churches, e ta bisa bo loke ta bai sosodé. Ok, laga nos trese na spañó, kisas ta mas fásil pa algun hende. E ta bisa, Dios a revelado loke susederá en los últimos días para ke su pueblo está preparado para resistir la tempestad de la oposicion, ok, kiko mas e ta bisa? I la ira, ok. Dus e igles, Dios ta prepará e iglesia mester studia e profesianan aki pa nan ta prepará pa loke ta bin, e rabia, e oposicion ku ta biniendo tur tur riba e mundu aki. E ta bisa los ke a sido atvertido de los acontecimiento. Nos awe, a traves di e studio aki ta wòrdu atvertí di loke ta tuma lugá. E ta bisa no deben sentarse a esperar trankilamente. Entonces p'esei ta loke e enemigo ke pa nos sinta rustig, chill, basilá riba stul i felpa, den airco, rustig, kaminda tin un tormenta ta bini. E ta bisa, Consolándose porque el Señor protegerá a sus fieles en el día de la angustia. Ok? Dus otro hende bisa, wel, pero Señor ta protehá nos tog. Rustig, trankil, ai no hansha. Ora ke koi bini, ai Dios lo protehá su yunan. Rustig, trankil, un tin no di hansha. No prediká e marka di e bestia. Laga Revelashon pa despues. Revelashon diestres no. Levítiko diestres. Ok, bai den otro partinan, no. No, no, no soña ku Revelashon diestres, e rustig, e, e ta bin, ya, logis, e ta bin, so ta para skibí, pero leu ayá den futuro. Wèl, wèl. Pero nos ta sigui. Esei ta ponensianan ku ta wòrdu spliká. Hendenan ta bai na soño, pero Dios ta yamando nos pa spièrta for di e soño aki. Ta bisa, Debemos ser komo hombres ke esperan su Señor. Bo a mir'é? Ok, no en una expectativa ociosa, te ta bis'é, no ta mi ta bis'é, ta, ta, ta spiritu di profesia, no ta Steven Cristina. E ta bisa, sino un trabajo ferviente ke, uh, sí, trabajo ferviente con fe inquebrantabel. Ok, nada no por break nos fe, nos ta sigui padilanti predicando e evangelio eterno. E ta bisa, ahora no es el momento de permitir que nuestra mente se distraigan, ok, con cosas de menor importancia. E ta bisa, ok, mientras de los Mientras los hombres duerman, Satanás está arraigando activamente las cosas porque el pueblo del Señor no tenga, para que el pueblo del Señor no tenga misericordia y justicia. Ok, dus mientras ku nos ta bisa pas i seguridat, ai no, wara, bo ta e air kontigi mas altu, diesshete grado, laga fria, i de laga tur hende rustig, gosa di un servisio, ok, un predikashi masha bunita mes, Ok, rustig, ok, amor, amor, amor te na final, siendo ku diabel ta preparando un kos i ta kushiná den bòm di wea. Ta bisa el movimiento dominical ahora se abra el camino en la oscuridad. Los líderes están ocultando el verdadero problema. Ok, y muchos de los que se unen el movimiento no ven por sí misma hacia donde se dirige la corriente subterránea. Bo a mir'el? Dus el movimiento dominical ta tuma lugar con den scuridad, den tranquilidad, ok, no hende no ta ripara, e ta cushina tiki tiki, ta bobbel bin ariba. E ta bisa sus profesiones son suaves. Ok? Ok, so hopi no ta mira unda esaki ta hiba y aparentemente cristianas. E forma di papia ta masha bunito. Labios, masha bunita mes e cos ta wordo tresa. Ay, cu palabra di Dios e ta wordo trese. Pero cuando hable, esnan sabi ta mira e dragon, e spiritu den dragon, den e speech di e personanan aki. Ok, anto kinana nos tin un bia mas. Sorry, mi nanishi tambe un tiki será un rato asina, pero ta abri bek. Laga nos resa. Den e buki di Conflicto de los Siglos, e ta bisa, La Iglesia Romana ahora presenta una frente, un frente justo al mundo, cubriendo con disculpas sus historia de horribles crueldades. Ok? Nos ta mira el akinan tambe, e ta tapa su, ok, su cu apologies, cu disculpa, e ta tapa eigenlijk e locual cu el a haci terriblemente den pasado. E ta bisa, ella se ha vestido con vestiduras semejantes a las de Cristo, Christ-like garments. E ta bisa, pero ello, ella, sorry, no ha cambiado. Ok? Todos los principios del papado que existieron en épocas pasadas existen hoy. Ke men nada no a kambia. E papado a sigui ta e mes. E papado tin e mes un strategia diabóliko. Sí, awor aki nan ta brasa e papa, sí, el a kambia. Oh, ki bunita, kambio klimátiko. Oh, ki bunita, el a sali bakuna pa tur el mundo. Ok, dus tur e kosnan aki i hopi hende, hasta e iglesia remanente, e iglesia no remanente, e minister, e presidente, e WHO, tur ta aseptá ku brasa brí e sistema dje papado aki, diktatura. Pero, e ta bisa las doctrinas ideadas en las edades más oscuras aún se mantiene, right? Bo ta mira manera kambia, no, e ta mantené e mesun prinsipio. Que nadie se engañe, no gaña, bo mes kere ku e papado a kambia. Debe ser el papado que los protestantes ahora, en el momento en que están tan dispuestos a honrar, es el mismo que gobernó el mundo en los días de la Reforma, right? Cuando los hombres de Dios se levantaron con peligro de sus vidas, nan a wòrdu persiguí, sí, nan a wòrdu kabes, nan a wòrdu kitá afó, hende nan a wòrdu matá, torturá, sí, ta e mes un sistema papal aki, ta bolbe bin bek na dominio total. E ta bisa para exponer su iniquidad, posea el mismo orgullo y presunción arrogante, que es que se enseñoreaba de reyes y príncipes y reclamaba las prerrogativas de Dios. Su espíritu no es menos cruel y despótico ahora que cuando aplastó la libertad humana y mató a los santos del Altísimo. El papado es exactamente lo que la profecía declaró que sería la apostasía de los últimos tiempos. 2 Tesalonicenses 2 y versículo 3. Ke men ruman bai ta bisa, e papado ta esun ku ta wòrdu menshoná den 2 Tesalonicenses 2 versíkulo 3 aki dan. Ke men di no pensa ku ta idea di Steven òf algun hende di link 2 Tesalonicenses 2 3 ku e sistema papal. Ta eksaktamente esei. Awor bon, Pablo a duna e profesia aki, papiando profétikamente di e papado ku ainda no tabata eksistí. Ku lo tin ku bin, no tabatin un sistema papal den tempu di Pablo. Pero sí, foi Daniel. Ah, hopi aña promé den pasado. Daniel ta bou di inspirashon, ta prediká esaki, ta profetisá esaki. Pablo tambe a bisa den 2 Tesalonicenses 2, 3. Eksaktamente, ta dje papado e ta papiando, ruman bai bisa. I, ora bo lesa 2 Tesalonicenses 2, 3, e ta bisa e hòmber di piká, lo keda manifestá, yu di perdishon. Ta e mesun Daniel 8, 23, e ta bisa un rei lo lanta, insolente i eksperto den tramentu di kòmplòt. Dus, e 2 Tesalonicenses 2, 3 ta papia di e papado. Wak awor, manera bisa, Pope Francis a bisa, read Robert Hugh Benson, Lord's of this world to understand me. Right? Ok, wak awo. Esaki ta Crux, Covering All Things Catholic. Wak e ta bisa. To understand Pope Francis, you have to understand the Jesuits. Ke men di, e ta duna bo hint, e ta duna bo tip. Mas claro, no canta un gallo en la tres de la mañana. Bo tin cu comprende cu e Bijbel, profecia y e cos ta wordo pone di dia cla. E imperio di e bestia di dia cla. Right den nos face, right on. E ta splica nos, wak awo. Dus ora bo wak akinan, e ta mustra bo di mente pa mente con diabel a usa e colebra. E colebra cu diabel den dje a gaña e muhe. E muhe awor ta gaña Adam y Adam ta acepta e, mihor bisa e no a gañ'e, Adam a acepta libramente di sigui e muhe cu diabel den dje. Den otro palabra, el a sigui e iglesia. E muhe ta representa e iglesia. El a sigui e iglesia aki fuera Eva a cay, Eva a bira, el, el a haña confusion, el a haña diablo cu ta dirigié y finalmente ta mesun cos cu ta bay sosode cu Revelacion 17. E muhe di mal bida ta wordo usa dor di Satanas pa trece confusion y finalmente Adam ta scohe pa cay. Mes so dicon, mescos cu Adam a scohe, nos tambe lo tin cu bay scohe den manera Revelacion 13 ta bisa. Ken nos ta adora y Revelacion 14, sea e bestia y su imagen, ok, of Dios como creador. Ok? Adam mester a scohe, el a scohe pa adora enemigo. Pero bo buta ley di Dios un banda, bo ta bezig ta scohe pa enemigo. El a scohe einan, pero danki Dios e tempo ei ainda e por a acepta, arrepenti, converti y Dios a acepta su pica, sorry, su ofrenda di pica. Ok, ban sigui wak. Dus e mesun cos a sucede den Genesis, ta e mesun cos cu ta ripiti den ultimo tempo. Diabel, e colebra, e iglesia apostata, muhe, den profecia ta iglesia, e iglesia ta cue e masa, e ta gaña e nacionnan. Abra, Adam tabata tata di nacionnan. Tata gobernante di nacionnan. Ok, dus, bo ta mira e iglesia apostata, dirigi pa enemigo. Ok? E homber di pica, e yiu di perdicion akinan dirigi pa diabel pa gaña e nacionnan. Ke men diabel lo subi na control, si con via di un sistema, mesun cu el a usa e colebra, el a usa, den e caso aki, e muher di mal bida, e iglesia apostata. Ok, y atraves di e sistema anticristo, vicario aki, a e ta establece finalmente Revelacion 13 ta presenta e marca di bestia, e marca di su autoridad, ok? Dus, marca di bestia, ta su autoridad total. Awor bon, diabel, Bijbel ta yam'e e Dios di mundo aki. Jesus ta yam'e e prins di mundo aki. Ok? Anto, finalmente, e ta usa e papado cu tambe ta claim di ta vicario Dios di mundo aki. Di con e por claim cu ta Dios di mundo aki, pasobra e ta esun cu ta wordo dirigi pa diablo. Nos a mir'e, Lord of the world, understand me, bay les'e, pasobra e ta bisa bo, e ta Dios di mundo aki. Ja? Manera nos ta bisa, just laga kere. Te se, ta kere, si, diabel ta gaña toch? Ok? Ben cu el a gaña Eva. Ok, 2 Corintionan 1, 4 te 5 ta bisa, no ta nada straño pasobra di con, Satanas mes ta disfrasa su mes como kico, angel di luz, pero no ta nada straño si su sirbidornan tambe ta disfrasa nan mes di e mesun sistema. Dia a e papado aki ta disfrasa su mes como un angel di luz, pero finalmente nos ta comprende cu e no ta e un sistema babilonico, confusion, confusion ta engaño. Ok? Dus nan ta usa media, masa, noticia, television pa spread out nan engaño. Ban para keto riba esaki, mientras cu nos ta bay wak e clip aki, lesa e versiculonan tambe cu ta bou di e screen. Ok, laga nos wak, nos ta bay pa un clip. You've been living in a dream world, Neo. This is the world as it exists today. Ok, dus e ta bisa, Neo, bo ta living, bo ta bibando kon den un dream world. Ah, un mundu di engaño. Ok, Neo, rustig, bo ta bibando den un dream world i esaki ta e mundu ku bo ta mira, un mundu den skuridat. Ta p'esei Hesus a bisa nos, Boso ta lusnan. Dikon lus? Un lus por lusa di dia kla? No, bo no ta mira e kasi mes. Bon, awoki bo tin led ku tur e kon ei. Pero normalmente un lus bo ta sende anochi. Dus, fora nos mester ta lus. Salu di tera ta pasobra e mundu ta den skuridat. Logis, tòg? Right, ban sigui. E ta bisa e ora ei lo siguiente, nos ta kontinuá. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. A prison for your mind. Eso sí, no kitele. Ok. Dus un prison for your mind. Bo a nanse den bondage, Neo. Den otro palabra, bo a nanse den, wak Hesus ta bisa den Juan 8:34, Hesus ta kontestá, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. E ta bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. A mir'é, p'esei si e Yu di hende hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Kiko nos ta? Sí, esklabo. Esklabo di kiko? Di piká. Ta p'esei Hesus ta e úniko, pero úniko ku por hasi nos liber. Right? Sin Kristu, nos ta keda den nos kondishon. Nos ta esklabo, sí, pero esklabo di e sistema. E sistema ta un sistema pekaminoso. P'esei Revelashon diesocho kuater ta bisa, Sali for dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den kiko? Nan pikánan. I no risibí di kiko? Nan plaganan. Dikon? Pasobra Revelashon dieshete un ta bisa tin un huisio ta bini riba e muhé, e shete último plaganan lo bin kai riba Babilonia. E lo kaba ku Babilonia. Sí, ta p'esei Hesus ta bisa, Sali fo'i djei, pa bo no partisipá den su pikánan, pa bo no ta parti di dje. Dus Dios ta yama nos na hustifikashon pa medio di fe, drenta den santifikashon pa medio di fe, pa nos haña finalmente e glorifikashon. Right? Bida eterno ku Kristu Hesus den gloria, un bida ah, ku un kurpa transformá, inmortalidat ta wòrdu bistí ku inmortalidat, Pablo ta splika nos kla kla. Ok, ban sigui e ora ei, dus Dios di nos e por hasi nos liber i Neo ta bis'é, ah, Morpheus ta bis'é, ban nanse komo esklabo. Ok, bo ta den un prizon, den otro palabra. Laga nos sigui wak. To blind you from the truth. That you are a slave, Neo. Like everyone else you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. A prison for your mind. Skucha. You have to see it for yourself. Bo mester mir'é pa bo mes. Governments will will be in the future so most important summit because it's looking at all aspects of government and we are also looking at the future. Let's also be clear, the future is not just happening. The future is built by us, by a powerful community as you here in this room. For example, this morning when, uh, when the topic was on the New World Order, this is something that will touch everybody and, uh, and we should all be involved in it because whether we like it or not, whether we like it or not, the new world order will dictate how things go. Best. I think a new world order is emerging, and with it the foundations of a new and progressive era of international cooperation. We have resolved that from today we will together manage the process of globalization to secure ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, We have a real chance at this new world order, an order in which a 60 million people died between 1900 and 1946. And since then, we established a liberal world order, and that hadn't happened in a long while. A lot of people dying, but nowhere near the chaos. And now is the time when things are shifting. We're gonna, there's going to be a new world order out there, and we've got to lead it. And we've got to unite the rest of the free world in doing it. So anyway, I'm going to hush up, Mary. Fire away. This is your last chance. Ok. Dus e ta bisa, bo mester unite the rest of the free world. Free? E rest of the free world, ke ke men ku nos mester uni e rest of the free world pa join e new world order? Ta nifiká ku tin hende ku no a aseptá ainda pa join kompletamente e new world order. Nos tur ta parti dje sistema, di un manera òf otro, pero finalmente nan ta bai kaba di sera òf konkluí òf finalisá e lokual ku masha dia nan ta bezig kuné. Dus e New World Order t'ei, tur kos t'ei, pero no ta tur hende a kaba di join kompletamente den e sistema pa bira shen por shento, mihó bisa, parti dje sistema. Ok? Ta p'esei nan ta bisa nan lo dirigí esaki i nan tin ku kaba di hinka tur hende. Souiso bo tin lugánan kaminda Lans bisa manera China, loganan manera otro paisnan, Rusia nan ki tur tin ku kaba di buta tur sobrá kon banda pa join huntu. Ta p'esei nos ta bai sigui wak i mira esaki. Ok, demokrasia ku diktatura tur tur eigentlik ta bira unu. Ok, liber i esklabo tur forma. Ok, laga nos sigui wak. E ta bisa nos, Dos Korintionan kuater kuater, e ta bisa di kende e kaso aki, di kende, den kende nan kaso e dios di e mundu aki a siega nan mente di esnan ku no ta kere pa nan no mira a e lus di e evangelio di e gloria di Kristu, kende ta e imágen di Dios. Laga nos skucha kiko ni Morpheus ta bisa. Ke ta bisa? Kua, kua, di kuantu chèns nos ta? Esaki nos tin mas chèns? Ke ta bisa? Your last chance. Nos lastu chèns. After this there is no turning back. You take the blue pill. Ok. The story ends. Yes. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. Korekto. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. Alright. Dus ora bo tuma esaki, ora bo aseptá e profesianan aki, Dios ta mustra bo kon profundo e rabbit hole ta bai. Kon profundo e sistema Babilonia, babilóniko aki a gaña e mundu. Unda nan ta bayendo, kon nan a gaña e mundu, Dios ta mustra nos ora nos apseta. So tin hende bisa, Ai no, e buki Revelashon no, kuen di bestia, kachu, kiko, dragon, ai no, koi no yu, laga e koi ora Hesus bin, e mes lo splika nos esaki. Ok, no kansa bo kabes ku Daniel. Ai prediká Kristu ta stima, Kristu ta kiko, ah, Kristu na klabá na e krus. Logis nos tin ku prediká Hesus. Sentro di nos evangelio. Right? Sin Cristo no tin salvacion. Right? Nos tin un predica e amor di Dios. Tin hende no tin, nan, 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 ta, nan ta sin, nan mester dje. Nos tur mester dje practicamente. Pero hopi hende keda centra solamente riba esey, pero awe Dios ke mustra nos con profundo e E e kueba di e konènchi aki ta bai, e e buraku di e konènchi aki ta bai. Ta p'esei Dios ta esun ku ta revelá futuro. Anto ta mustra nos ora nos wak den e notisianan, esaki ta notisianan poko bieu kaba, tin un parta nobo. E ta bisa bo e Papa ta yama pa un New World Order. Nos nos a mira presidentenan ta yama pa New World Order, gobernantenan, presidentenan, Hendenan otro, pero ki mishi e Papa ta yama pa un New World Order? Mi a yega splika esaki kaba den e lèsnan anterior ku Roma, e Imperio Romano a keda loke nos ta yama imperio. El a kambia, el a, el a, el a, el a kamuflá bira un sistema religioso. Pa via dje sistema religioso e por gaña e nashonnan. Pa yega bek na dominio total di loke el a perde. Kora bon, e herida fatal. Pero promé ta gewoon Roma imperial. El a kambia, diabel a kambia e sistema hasié un tiki spiritual. Kana kansa ku ora bon, diabel tambe ta spiritual. Diabel tambe konosé Dios bon bon, pero e no ta obedesé. E ta ben ku ki sistema papal. Nan konosé, nan sa di e Beibel, nan ta kana ku e Beibel, nan ta papia di Kristu, nan ta kana ku e krus, pero finalmente nan no ta obedesé esun ku a wòrdu klabá riba e krus, ku por sierto no ta riba e krus mas, el a bate, el a resusitá te ta sintá na man drechi di Dios, Promé Juan dos versíkulo unu ta intersedé pa nos. Right. Dus e ora ei e sistema papal aki, supuestamente religioso, ok, ta yama pa un New World Order. Nos ta mira Pope calls for just economic world order as he stands with Zimbabwe. Ok, e ta yama pa un economic world order. Dikon e por yama pa un economic world order? Pasobra nan ta, e, e, e wak, nan ta riku. Ok, den e otro lèsnan lo mi mustra kon e mundu mes sa ku e bienesnan di e Vatikano ta imposibel pa kalkulá. Nan tin e oronan, nan ta dominá komersiantenan, ok, merkansianan, nan ta dominá hopi kos, asta prostitushon, asta trafikashon di mucha. Tur esakinan ta wòrdu dominá dor di Vatikano, e stat Chikitu, pero e stat di mas riku. Ok, laga nos wak aki nana. E ta bisa Pope call for a new world order. No ta e promé papa, sino esnan promé mes ta yama pa un new world order. So, dikon e imperio romano el a usa, el a bisti e bachi kristian, manera nos ta bisa. Pero e no ta kristian, e ta Roma imperial ketu bai. E ta kamuflá, ta esei ta e kos. E ke yega na dominá bèk komo Roma imperial. Pero e no por hasié den e era moderno, e tin ku kambia p'e gaña tambe nashonnan, e mester bira un Kristu, e ta bin, e tin ku tuma e forma di un sirbidó di Kristu manera Beibel ta bisa, pero e ta sirbidó di Satanas. Ta diabel ta usa e sistema pa hiba hende na dje pa e haña adorashon. Ora bon, e ke ta manera Dios, e ta halsa, Isaías dieskuater, halsa su trono mas haltu. Ok, e ke risibí adorashon, dus e tin ku gaña e nashon. Wak awo, Pope Francis call for a new world order for post-pandemic world. E tin ku yama pa e e New World Order. E ta bisa den e buki En Road to a Global Occupation, e ta bisa, Every problem, no matter how small or how fabricated, ke men kon traha e por ta, ok, will suddenly become a reason, lo e bira un rason pa dikon nos mester un world government. E ta bisa the most convincing arguments will have to do with the environment, bo mira e climate change, global debt, Pober, pobresa. Tur esaki ta skibí na unda? Den e Laudato Si, ku ta nifiká Praised Be, di Papa Francisco. E ta bisa, And to prevent of war. Nos ta mira guera awor-aki klaro. E ta bisa, A new world order, they will say, is needed. Why? Because individual nations are no longer capable of dealing with these complex problems on either on their own. Ok, dus nos ta mira, por ehèmpel, por ehèmpel, Pandemia, bo ta kòrda ki pandemia a hasi ku Kòrsou por ehèmpel, otro paisnan tambe, ku Kòrsou mester a bin ku, kon nan ta yama e koi, now, now regeling, ok, nan mester a buta karchi di kiko pa e nan bai hasi kompras, pasobra hopi kos a bin, na Hula, Kòrsou a fia tantu sèn fe Hulanda, etcetera. Hulanda ta un dje paisnan souiso ku ta un dje paisnan mas mihó finansieramente, e ta un di esnan mihó pará finansieramente. Ok. Dus finalmente e nashonnan ta kai den pobresa i nan lo pidi pa un new world order. Nos ta kòrda Hillary Clinton ta bisa never waste kiko a good crisis. Des e parti na kòrda don't waste it when it have a very positive impact on climate change and energy security. Papiando di e new Green Deal, ah, e climate change akinanan. Dus never waste a good crisis. I mi pregunta ta, kua crisis o, ah, ooit tabata bon? Niun, toch? Pero nan ta stima e crisis, nan mes ta crea. Manera ta bisa cu nan, no mem, no, ah, every problem, no matter how small or how fabricated, will suddenly become a reason for why we need a new world order. Lo bira un rason, p'esey Hillary ta bisa never waste it. Hasi uso di dje. Anto ta sigui bisa the new world order will appear to come from bottom up. Ha? No lubida e palabra from bottom up. E ta bini den scuridad bin ariba. E ta cushinando e bou bin ariba, e ta bubble bin ariba. Ok, e yunan di Dios, manera Génesis 18 ta bisa, Dios no ta sconde pa nos, e ta mustra nos, ah, e imperio aki di e bestia di dia cla. E ta bisa, as something that the people of the world will want will come in the name of democracy. Ok, nos ta bisa, ah, democracia, vota pa Biden, vota pa kende, vota pa Pek, vota pa Esaya. Ok, democracia, engaño. Paso e ta bin stali non-threatening, ok? Parce cu no ta harmful. Ah, un cos mas bon mes. Not as a system being forced upon us by your politicians, ok? Dus e ta bini como si fuera ta bon, e ta great, e no ta harmful, e ta normal, trankilo, nada no ta pasando. Vota pa kende, vota pa esaya, caminda b'a vota p'e bestia. Wak awor. E ta bisa, too many people will become suspicious. Ma mire, mesun cos cu di e asunto di corona, nan a keda gaña hende, gaña hende, despues nan a bin cu mandate, ok, nan a bin cu obligatorio, hende ta tin cu kita fe trabou, otronan ta wordo forsa mentalmente, ah, via di tur manera, via di iglesia, gobierno, sociedad, amigo, famia pa bay tuma e prik venenoso ey. Pero ta bisa otherwise sensing that they are being manipulated. Ok, dus nan tin ku ah, e frog effect. Ah, ah, mesun kos ku e, e, e sapu ta den e weya i nan ta sende stof tiki tiki. The boiling frog effect. Tiki tiki, e ora ku sapu ta mira, su pianan ta bira moli moli. Su pianan ta kenta ora ku ke bula, e no por bula mas. Pasobra tiki tiki a kente wea i despues e ta muri, kimá, ah, hasá, herebé den e wea. P'esei Dios den su amor ta duna nos e buki Revelashon. Pasobra nos no tin ku wòrdu manipulá. Instead, the inhabitants of Mother Earth will believe that they are in control of their own destiny. No, engaño, nos no ta bou di control di nos mes destino. Nos bida ta den man di Dios sí, pero tambe e enemigo djayabanda ta trahando un destino pa wòrdu kimá den kandela. Unaware of the hidden agenda of those really in charge behind kiko? The scene. Ke men behind the scene tin algu ta tuma lugá. Right? Behind the scene enemigu ta traha, pero Dios den su amor ta revelá pa nos no wòrdu kiko? Engañá. Ai! Pa boso no wòrdu engañá. Wak! Pa boso no wòrdu engañá, Hesus ta bisa den Mateo 24 i Lukas mesun kos. E ta bisa, Prepare for the tempest, counsel for the churches. Wak si mi tin en ingles o en español. No, mi no tin. E ta bisa, The Sunday movement is now making its way into darkness, di oscuridad. Ma miri, from bottom up. Wat aki? From bottom up, a new world order ta bin. E ta bin cu su ley dominical. E ta bin cu su Sunday worship. Anto e ta bisa, e making its way in the darkness. E ta bisa, the leaders are concealing the true issue. Nan ta sconde e asunto real. Many who unite in the movement do not themselves see whether the undercurrent is standing. Bo mire, undercurrent. Ok, from bottom up. E homber aki Kerry H.K. ta bisa. Hermana White bou di inspiracion ta splik'e hopi tempo prome. E ta bisa e movimento aki i hopi di esnan ku ta join awe ta traha huntu ku e Babilonia aki no sa kua ta e trampa dje enemigu. E ta bisa its profession are mild and apparently sorry, Christian. But when it shall speak it will reveal the spirit of the dragon. Dus ora e papia lo e revela e spiritu dje dragon. Laga nos sigui bai tiki mas rapido. E ta bisa the substitution of the laws of men for the law of God, the exaltation ha, by merely human authority of Sunday in place of the Bible Sabbath is the last act. in the drama. Bo a mir'é? Dus e último parti dje pelíkula, e lastu scene, e lastu parti finalmente ta bira e lei dominikal universal. Ok? Lei dominikal, dikon lei dominikal, domingo? Pasobra Dios awor, kòrda bon, akinan bo ta tende climate change. Ah? Nos mester wak e climate change. Ah? Climate justice. Pakiko? Pa salba Mother Earth. Pa salba kiko? Pla Mama Tera, planeta Tera. Dus ki ta pasa e ora ei? Ok? Dus nan ta bin ku e Sunday, ok? Car free Sunday of Sunday shopping ban, tur e kosnan ei pa salba Mama Tera entre comillas. Ok, dikon domingo ku Mama Tera? Ok, mesun kos ora bo resa Genesis unu, Genesis dos, bo ta mira Dios a pone su di shete dia, Genesis dos versikulo un te ku tres, dikon? El a pone e di shete dia pa un memoria rekordativo di kreashon. E di shete dia, e Sabat bíbliko, ta representá e outoridat di Dios komo e Soberano, esun Kreador, esun riba tur kos, ku finalmente e ta esun ku a krea e mundu. E meresé adorashon dikon pasobra e ta Kreador. Awor enemigo awor ku ta claim di ta dios di e mundu, prens di e mundu, Souiso e no por crea, pero ta claim cu e mundo aki ta di dje, cu e ta e Dios di e mundo, anto souiso e tin cu buta un dia pa e tambe ricibi kico? Adoracion. Right? Dus el a pone e prome dia di siman. Pa mire, Isaías diescuater a bisa, lo e pone su trono, halsa su trono, banda esun di Dios, pasobra e ke ta op E ke ta riba, dus mesun ku el a pone e domingo banda di e di shete dia di Dios. E ta den pustamentu ku Dios. Ok? Dios tin ku risibí outoridat, e ta claim di outoridat resta Revelashon diestres. Dios meresé adorashon di Revelashon dieskuater versíkulo shete, e ta claim den Revelashon diestres ku e meresé adorashon. Dios tin su dia komo outor. Diabel ta buta un dia komo e ta ta claim di ta autor di e mundo aki, nos ta sigui lesa, e ta bisa, When this substitution become universal, ok, ainda ta universal, pero lo bira universal djis aki. God will reveal himself, Dios lo ba bin, he will arise. Ah, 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 Daniel capítulo 12 lese. He will arise in his majesty to shake the terribly the earth. Okay? He will come out of his place to punish the inhabitants of the world for their iniquity. And the earth shall disclose her blood and shall no more cover his slain. Ma mire dus e ta bini tur tur. Aki na Revelashon diestres i Daniel ocho bintitres ta mustra klaramente ku e sistema apóstata aki su herida fatal lo kura, lo e bin bèk na world dominance. Ok, e new world order dirigí pa e promé bestia, ah, pero e di dos bestia ku ta Estados Unidos ta esun ku ta duna e promé bestia forsa. E ta lant'é bèk ariba, pero e ta esun, Amerika ta lead, Amerika ta guia e proseso aki, pasobra e ta wòrdu usá dor e promé bestia, i e promé bestia ta wòrdu usá dor di kiko? Dor di e e e Satanas, e dragon, e kolebra bieu, diabel òf Lucifer akinanan. Bo a mir'é? Dus atraves di iglesia e muhé na paña kòrá aki, e gran prostituta, esta mama Babilonia, ya, diabel ta purba konstruí su imperio bèk, e Babilonia, e unfinished tower, bo ta mir'é riba e one dollar bill, ah, di Estados Unidos. I pa di e forma ei e por stablesé su marka i risibí outoridat komo dios di e mundu aki. P'esei, Revelashon diesocho mi no ta bai les'é kompletamente, mi ta skip aki aya den dje, debí na tempu, ok. E ta mustra nos akinanan ku e stat aki lo kai. Ai, ai, e gran stat Babilonia, e stat fuerte, lo kai i den un solo ora su huisio lo yega. Bon notisia pa nos awe! Pasobra e sistema aki ku ta opres nos, ku ta oprimí nos, ku ta primi nos, ku ta hinka nos den debe, wak kon gasolin a subi, wak kon koriente subi, gas a bira impagabel. Ha? Bo ta habri un kuenta awe di gas? Dan bo ta haña bo ku un debe, bo no por pag'ele. Ah, gobièrnu ta gaña bisa bo tene ki ata un sèn aki pa bo paga bo koriente. Gobièrnu di Hulanda ta duna sèn, Kòrsou tambe m'a tende, e ta duna na algun grupo selektivo 1750 florin. Ah, pero nan tin e kòntròl, ta nan mes ta hinka nos den e debe. Ok? Ah, nan tin e karganan, versíkulo 12, di oro, di piedra. Aki nan ta sigui bisa karganan di speserei, perfume. Ah, tur esakinan, versíkulo 15, e komersiantenan ta bira riku. Ok? E komersiantenan ta um, lamentá ora ku e Babilonia kai. Akinan nan ta yora pa mira esaki, ta un stat yen plaka. Nan tin e sèn pa manehá i disidí kiko ta bai pasa tur kaminda. Laga nos wak ke e gran stat aki, esta Babilonia, tin e forsa finansiero pa kontrolá e nashonnan. Ok? Revelashon 17 ta bisa e ta sinta riba lomba dje dragon. E ta dirigí e nashonnan. E tin e yabinan manera su logo ta, bo ta mira e dos yabinan, e tin e yabinan. E ta kontrolá esta e nashonnan i atraves di e sistema aki, diabel awo, atraves di Babilonia aki, ta haña adorashon. Adorashon no ta solamente buig na rudia, pero tambe aseptá e mandato dje bestia. E ta bisa di kual diabel ta sinta tras di e muher aki, e gran stat Vatikano, sistema papal aki, hòmber di piká, yu di pèrdishon manera Beibel ta yam'é, ta haña adorashon di kual mester bai solamente na ken? Na e Kreador. Mi ta skip kana un tiki lié debí na tempu. Dus akinan bo por lesa, pauze e video i lesa esaki. Pauze, mi no ta bai les'é, e yama The Project for a New World. Unda nan ke yega? Nan ke konstruí henter un mundu diferente kaminda nan awo ta goberná i no Dios. Loke pasa den Génesis tambe a lo ripití. Génesis 19 ota 17. Ok, kaminda ta papia di e toren di Babel. Lo ripití. Nos a mira Bill Gates tambe di e mesun forma akinan ta bisa if you want to understand the kind of damage that climate change will inflict. E ta bisa look at Sages 9 and spread the pain out over much longer period of time. The loss of life and economic misery caused by the pandemic are on par with what will happen regularly if we do not eliminate the world's carbon emissions. Ok, e ta stark e warning en ta bisa e climate change aki lo bira kiko? Pió. Laga nos lake, laga nos lesa, e ta bisa pues mester tin desasternan manera nos a lesa, fabriká pa hustifiká kambio di leinan, bin ku leinan, medidanan drástiko nobo den nòmber di e pandemia, den nòmber di kambio klimátiko, den nòmber di e guera, ta hustifiká eigenlijk nan kambionan. Oké, den Laudato Si bo ta haña tur esakinan bèk. Dus kambionan klimátiko ku ta tuma lugá riba nan loke nan ta yama mama tera. Nos kana rapidamente, papa e ta bisa ki nanan ta e tabata kiko tras di henter e kampaña di bakunashon. Ok? Aki nan nos ta mira tambe aki nan riba YouTube e ta bisa Vatican Climate Meeting. Ok? Aye nan a tuma lugá. Nos ta mira tambe tur esakinan laga nos wak e ta mustra nos tur esaki. Ok, Papa Francisca, uh, Francisco, sorry, ta bisa e ta publica e buki aki di Mama Tera. Ok, tambe kinana nos ta mirele mas e buki. Dus bo ta mira eigenlijk Papa Francisca, ah, Papa Francisco, sorry. Ok, ta nan e ora e sistema papal gañá pa enemigo, usá pa enemigo, ta nan ta publica i pusha e kambio klimátiko ku e bakunashon, ku e guera entre Rusia ku ku Ukraina ku otro paisnan ta nan ta tras di henter e sistema engañoso aki. Ok, nan ta gaña e nashonnan. Ok, dus aki nos ta mira akinan, dus hopi bia nos ta mira e asuntu di climate change akinan anto bo ta mira e ta bisa a Wildfire, e ta bisa while trying to kill a spider with lighter. Ok, man arrested in US for starting wildfire. Dus hopi bia nos ta mira esaki, ok, nan ta bisa, ah no, pero ah, ta cambio climatico a pone ke mondi a pega candela. Pero hopi dje mondinan aki ta wòrdu pegá dor di hende mes. I asta nan tin sistemanan eigenlijk di laser ku nan por kenta e palunan, kenta e blachinan i asina kousa kandela sin ku niun hende ta presente. Nan ta usa sistemanan di laser pa hasi esaki. Laga nos sigui wak mas i nan. So tin hende ta bisa, ai Steven, ai ya bo. Ah, e koe ta climate change, Steven. Climate change e ta. Ban wak awo si ta climate change. E ta bisa, e ta bisa adrenaline sick firefighter started French wildfire, say prosecutors. Wak awo. Unnamed man in his 30s with a need, a, a need for a social recognition face up to 15 years in prison if convicted. E ta bisa firefighter from the south of France is responsible for a series, mira, a series of wildfire in region which he started in a quest for adrenaline. Ok? Dus e fire, e bombero aki mes ta kousa e insendionan aki. I no ta so, tin mas. A sali hasta den notisia ku ta kousa e wildfire nan aki. Wak awo. E ta bisa geoengineering, e ta bisa can we control the weather? Nan ta puntra nos por kontrolá e weer? Anto aki nan bo ta mira climate control, United States weather modification in Cold War and beyond. Dus hasta den e guera friu fecha tempu before di e 60s nan tabata kontrolá e naturalesa. Aki nan ta sigui mira kiko nan por hasi ku e sky, ku e shelu. Aki nan bo ta bisa heating the sky with HAARP antenna. Nan tabata usa HAARP antenna pa kenta e shelu. Laga nos skucha un video aki nan. Nos bai pa un video. Okay, so we talked about this last week, and now we're going to do a deep dive with Davo. Dubai, Dubai is making it rain in a sweltering desert by zapping clouds with electricity using drones. Fascinating, isn't it? So much to ask, but let's take it and then we'll do a few questions. Before we talk about what's happening in Dubai, let's talk about cloud seeding in general, because a lot of people, I don't think, understand what cloud seeding is. And this has been going on for decades, by the way. This is not something that's brand new. But traditionally, what cloud seeding is, it involves using aircraft or drones or even some cannons to push silver iodide up high into the clouds. Why silver iodide? Because that has the same crystallized structure as ice. So once it gets up into the clouds, it starts to accumulate ice on it and these large raindrops, which helps, especially in a cloud mass that's not really going to rain. It helps to bring rain and especially snow down. So it works. It does work, marginally. But the problem with silver iodide through the years has been this, is that they feel it could be harmful to aquatic life. Okay. So over in Dubai, which is what you're seeing here, they took it a different step. And what they basically did, they had a fleet of drones that flew up into cloud cover, and they used electrical charges to force water droplets to combine into larger ones. So not silver, not cloud No, seeding as we no, know it. No, they're not using the traditional silver iodide, which takes out the environmental aspect of that, okay? So they're using just electricity to create larger raindrops. Why larger raindrops? Because in Dubai, they only average about 4 inches of rain per year, as most of the rain that falls out of the clouds evaporates. Because it's so hot, it's so dry, and the water molecules are so tiny. So they're trying to stimulate by using electricity these droplets to be larger. Hence, they can make it to the ground. Now, I will tell you that the jury is still kind of out a bit on whether or not this was a fluke, whether this is something that can work long term. So they need to continue with these drones, and they're going to continue to do this. Yes, Mr. Rhodes? So, assuming it works, and it wasn't a fluke, why not use this out in the western U.S. where all these wildfires are and the drought is going on? Could this not help us? That's here? a fantastic question, and they've been trying. And this is stuff that, first of all, it's very expensive too. You're talking about millions and millions of dollars, which is fine when you're trying to alleviate a drought. It cannot work with wildfires. Here's the thing. You can't just throw silver iodide or electricity into a clear sky and it rains. It doesn't work that way. You have to have the right cloud structure, the right cloud height. They have to be tall, getting up well into the freezing layers. Then you can try to stimulate that process. And they've done that out west. During the winter time when they get days and days of cloud cover, they've done that, and they've noticed they've been able to increase the snowfall pack 5 to 15%. But the area and the weather, Russell, around wildfires is not conducive to that type of cloud cover, so you can't do it. In other words, we need to treat the drought, which will then alleviate the wildfires. Got Does it. that make sense? Yes. And that's the way it has to go. 5 to 15% increase in precipitation out west due to this, it's a start. And it's a good start, especially over in Dubai for those folks who are just trying to generate more rainfall. Now, on the opposite side about, oh, we can't, we're done, we can't, we don't need We more gotta stop. time. Another time, we'll pick it up another time. Ok, dus nos por a mira rumannan kon akinan den e notisia kinanan nan ta splika kon nan por manipulá e weer. Ok, dus aki nos ta mira ku e no ta un teoria di konspirashon, pero ta un realidat. Dus di bèrdat e hende a yega asina leu, un bek nos bai mira mas mihó, pero en bèrdat e hende a yega asina leu ku e hende ta manipulá e weer. Laga nos wak un otro clip pa nos por bai wak kon e profesor Kaku tambe den notisia ta splika klaramente kon nan ta manipulá den e kuadro aki e weer. Laga nos ban wak e. They were talking about climate change yesterday, and now we're learning that scientists and researchers are looking at how to change the weather on purpose. That's right. Lasers now could one day manipulate rain and lightning. CBS This Morning contributor Michio Kaku is a physics professor at City College of New York. Professor, nice to see you. Extraordinary seeing Al Gore and Bill Clinton there together with Charlie, wasn't it? That's right, yeah. Yeah, they did not get into this discussion, No. though. But it is fascinating. Lasers, really, to change the weather? That's right. Well, as Mark Twain once famously said, everyone complains about the weather, but no one ever does anything about it. Well, instead of doing a rain dance, we physicists are firing trillion-watt lasers into the sky to actually precipitate rain clouds and actually bring down lightning bolts. This is potentially a game changer. But this is experimental. It's experimental. However, in the laboratory so far it works. When you have water vapor and you have dust particles or ice crystals, you can precipitate rain. It condenses around the seeds. These seeds can also be created by laser beams. By firing trillion-watt lasers, you rip apart the electrons, creating what are called ions, and these ions act like seeds, like dust particles, bringing down rain and even lightning. Any, go ahead. This fascinates me in part because, too, I remember reading the stories that China had used this during the Olympics, that the USSR had used this after Chernobyl to create rain clouds. Did those really work then? We have some of these capabilities now? Inconclusive. Even in the 60s, the CIA used this to bring down monsoons during the Vietnam War, to wash out the Viet Cong. Governments have been Was playing with alleged this to. thing. Alleged to. Alleged to, right. Yeah. Now, we realize that for decades now, these governments have been alleged to have experimented with weather control, but nothing conclusive. This time we're bringing in the laws of physics rather than simply waving our hands and uttering mumbo jumbo. We're actually using trillion-watt lasers now. And in the laboratory, sure enough, they precipitate rain out of water vapor. Sure enough, you can actually bring down electricity down the beam. So what does it mean for drought areas that need to have rain for crops? And if they don't have them, there's the consequences of famine. Well, the bad news is if it's a clear blue sky, it's not going to do anything at all because it only takes water vapor that's already in the air and condenses it. However, for floods, for agriculture, for farmers, for people planning wedding parties, football games, you name it, outdoor events and agriculture and flooding and even hurricanes, all of them could be subject to weather modification. Incredibly interesting. Professor Michio Kaku, thank you so much. Ok, dus manera nos a tende kon pa kambia e weather on purpose. Dus nan ta disidí, ok, awor nos ta hasi awa, awor nos ta clear sky, asina e kla, asina ku solo por Eigenlijk ke solo por bria akinanan, nos por kita e nubia, nos ta hala e nubia, nos ta laga sneeuw kai, nos ta laga wele kai. Dus di e mesun forma ei nan por manipulá e weer pa asina ei trese kalamidat. I tambe den e presentashon aki mi no tin e, pero tambe ta tin un profesor kon nan ta splika kon nan ta kousa temblor. Kon nan por kousa temblor i tambe tsunami. Pero ok, laga nos wak riba screen un ratu. Riba screen tambe nos ta mira klaramente awoki kon China tambe ta deploy rain seeding drones to end drought in Sichuan. Ok, dus akinan bo ta mira kon e ta trese finalmente kon e e sekura, nan ta pone awa kai pa asina e kita e sekura. Nos ta mira un mas akinan e ta bisa China place rainmaker with modified drone flights. Ok, dus e ta pone awa kai akinan den e korant aki of den e korant online of den e kadena di notisia online The Guardian akinan. Un mas tambe ta bisa China is scaling up its weather modification program. Here is why we should be worried. Pasobra worried. Pasobra dikon nan ta mustra klaramente kinan kon China akinanan e por of USA tambe Kon nan por modifiká weer pero esaki por bira un problema si e wòrdu si algu bai robes e por bira un problema i lain bisa bo el a bira un problema kaba el a bira un problema kaba i a kousa tambe inundashon ora nan a modifiká e weer. Nos wak un otro e ta bisa China is deploying two huge drone. to seed rain amid a record drought e ta bisa that has taken over half the country and hit economic activity. Nos a mira ele kon esaki a hit e economi e economic activity. Ok, laga nos wak un mas video. Humans have gotten really good at predicting the weather, but we've had a hard time figuring out how to control it. Now, with the threat of rising global temperatures and severe droughts, scientists are racing to develop technologies that will actually change the weather. Scientists are literally making it rain. Cloud seeding is the process of adding particles to clouds to force them to rain or snow. It has already been tested around the globe. The goal is to increase precipitation in places with water shortages. Cloud seeding is a form of geoengineering, or manipulating of weather systems to reduce the negative effects of climate change. Here's how it works. Silver iodide gets sprinkled into clouds by airplanes or blasted up into clouds on rockets. Another possible technique that China is exploring is using winds to naturally transport the silver iodide into the clouds. Silver iodide has a very similar structure to ice, so the ice crystals in clouds will bond to it, making the cloud increasingly heavy until it releases its moisture as rain or snow. And so far, preliminary tests look promising. For example, cloud seeding tests in Wyoming, where snowpack is a primary source of water, reportedly increased snowfall in the area by 5 to 15%. But cloud seeding can be used for more than just curing droughts. The European company, called Oliver's Travels, offers cloud bursting services to prevent rain on your wedding day. And China used cloud seeding during the Beijing Olympics to make sure clouds released precipitation before reaching the capital. Some of these tests seem to be working, but there's no telling what the consequences could be if we start toying with Mother Nature on such a level. One clear downside is that if we force it to rain in one region, those clouds won't have water left to drop in other areas that may also need it. Scientists aren't just adding substances to clouds, they're also creating clouds. The process is called stratospheric aerosol injection. The goal is to prevent too much sunlight from entering the atmosphere by reflecting it back into space. With less sunlight reaching the Earth, the temperature would theoretically drop and, hopefully, reduce global warming and its effects. This already happens naturally. When volcanoes erupt, they shoot thick sulfurous clouds into the air that block the sun's rays and cool the planet. Scientists at Harvard University are researching the possibility of creating a similar effect without the volcano. First, they plan to use balloons to create normal clouds out of ice particles. Then, once they've perfected that method, they hope to move on to chemicals that can block even more light. The chemicals released in a volcanic explosion, called sulfate aerosols, would probably work the best, but they can damage the ozone layer. So, Harvard scientists are looking into other chemicals that might do the job without risking ozone damage. But it will be a while before we know how this would work on a large scale and if there are any side effects. So, until more research is done, it's hard to tell if the benefits outweigh the risks. Needless to say, controlling the weather is complicated, but there are other technologies in development that could help battle the extreme effects of climate change. Several companies have come up with ways to convert fog to drinking water in areas with severe droughts, and it's already being used in places like California, Morocco, and Chile. But the best way for us to control the weather is to cut emissions now. For decades, researchers have explored ways to remove carbon dioxide from the atmosphere and store it somewhere else, like deep in the ocean or inside bedrock. Some researchers are even trying to turn it into building materials, like concrete and bricks. But if we continue to fill the air with greenhouse gases at the rate we are now, ultimately there will be too much for us to bury or sink. Reducing emissions would help eliminate the need for all of these technologies in the first place, and then we wouldn't need to worry about controlling the weather. But let's face it, there are some days where it would be really convenient. Ok, dus aki nos ta mira kon nan por modifiká e weer, anto e kos di mas preta, nan ta bisa asta ora tin kisas un matrimonio ta tuma lugá, kon nan por clear e sky pa asina e awa no kai Na e momento ku e matrimonio ta tuma lugá pafó, hopi bia bo ta mira hendenan ta organisá un fiesta, organisá un matrimonio, organisá algu den aire liber, pero bo no tin kòntròl, kisas e momento ei awa a disidí di kai. Kisas e weerbericht, oké, no tabata sufisientemente zuiver i awa a disidí di kai. Dus nan por modifiká esei, oké, mesun kos ku ta tin un. Ayenana na China tambe ota Dubai ta tabata tin un actividad politico y nan a usa e sistema aki pa haci e cielo cla na modo cu niun awa no por cay para para e actividad. Tambe den un un olimpiada tambe nan a usa e tecnologia aki. Laat nos wak riba screen y nos ta mira kico Bijbel ta bisa nos. E ta bisa, Pues diabel por controla naturalesa Pero e tin su límite. Blan wak Job 1 diesdos ta bisa, E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Ok, dus nos ta mira ku ta e enemigu tabata den presensia di Dios, ta e a bisa, Dios a bis'é, ok, Ata tur loke tin ta den bo man. Dus Dios a permití, el a duna Satanas sierto permit pa diabel den e kuadro ei por ehekutá sierto kosnan kontra Job den e kuadro aki. I e ta bisa nos, miéntras, versíkulo dieseis, miéntras ku esaki tabata papia un ainda, un otro mas a yega bisa, E kandela di Dios a kai for di shelu i a kima. E karnénan i e sirbidónan a kaba i kaba ku nan, i ami so a skapa pa konta bo. Dus kiko a kai for di shelu, rumannan? Kandela di Dios. Eigenlijk ta diabel a manda e kandela. Ok, dus Jòb awo no tabata sa ku ta diabel o ta Dios, pero sa e sa ku kandela, nan a bin bis'é kandela a bafu e shelu. On purpose, manera e video a bisa awoi, on purpose nan por hasiel. A propósito. N'e momento ku nan skohe, i diabel den e kaso aki a skohe pa manda kandela. Dus el a usa algu di naturalesa pa por den e kuadro aki trese kandela. Nos wak versíkulo diesnuebe. E ta bisa, I mira, e bientu fuerte a pasa over di desierto bin, ok, i a suta e kuater skinanan di e kas, i e kas a kai riba e hóbennan i nan a muri, i ami so a skapa pa konta bo. Ok, dus aki nos ta mira Rumannan ku un bientu fuerte a pasa over di desierto bin dal e kas di Jòb. Ke men di e kas kaminda e hendenan tabata sinta. Dus den otro palabra, e enemigu a sòru pa e bientu aki bai dal kousa desaster. A mir'é? Dus e enemigu a kontrolá laga kandela ba kima. El a kontrolá e bientu i tambe otro kosnan mas i asina ei ku finalmente ata hendenan a bin mata e hendenan. Dus enemigu ta kousa desaster. Ok. Um, akinan nos ta mira finalmente e enemigu. Nos wak riba screen e buki di Gran Controversia. E ta bisa bo ku Satanas ta usa spiritismo, ok, e ta parse manera e ta un ayudadó, pero ei mes e ta un destruktor. Bo por lesa henter e sita, pause, saka un screenshot òf pause les'é, pero mi ta bai e siguiente sita. E ta bisa esaki mi kier a kue eigenlijk. E ta bisa den e buki Gran Controversia aki, ok, e ta bisa Satanas atraves di elementonan tambe pa rekohé su kosecha di almanan no prepará. Ok? El a studia e sekretonan di e laboratorio di naturalesa. Pa mira, el a bai den e nubianan wak kon e koi ta funshoná. El a wak kon e bientu ta funshoná. Ok? El a, el a bai den e laboratorio, Ellen White a bisa, i esaki ta kuadra ku Job kapítulo unu i Job kapítulo dos. E ta bisa e ta usa tur di su poder pa e por kontrolá e elementonan te asina leu ku Dios ta permitié. A mir'é? Dios ke ta bai hasi? E ta kousa finalmente problemanan, matando, wak, anto ke nan ta bisa, wak atrobe, e ta bisa ora ke wòrdu permití na dje pa afligí Jòb, ku rapides e animalnan, sirbiente, kasánan, e muchanan a wòrdu barí for di tera. Un problema a sigui otro den un fregá di wowo. Ta Dios ku ta protehá su kriaturanan, ta warda for di e poder di e malbado. A mir'é? Dus e malbado aki ta hasi e kosnan aki. E malbado aki te ta kousante dje desasternan. El a studia e naturalesa. P'esei Jòb kapítulo un ta bisa bo kla kla. Ellen White tambe ta splika bo kla kla. ku el a studia i p'esei awe nos ta mira e teknologia den notisia kon nan ta modifiká e wer i kon nan por kousa desaster, laga awa kai, wer lek, tsunami, temblor, tur kos nan por kousa ku e teknologia ku nan ta usa awe. Ok, laga nos wak un bia mas, e ta bisa, miéntras ku ta aparesé na hende komo un gran médiko, nos ta mira tambe den e asuntu di e pandemia Kon finalmente nan a usa eigenlijk enemigo a kousa e malesa aki usando hendenan influensia bou di su poder pa finalmente trese e virus aki i kaba ku hende. E ta bisa inkluso awaki mes den e parti hel e ta trahando den aksidentenan, e kalamidat. E ta bis'é dor di laman. I riba tera, den insendionan, te wildfiresnan ku tur eseinan grandi, den tornadosnan feros i den hagelnan teribel, tempestat, deluvio, inundashon, siklonnan, maremoto, tsunami i temblornan den tur lugá i i den miles di formanan, Satanas ta ehersando su poder. Satanas ta bari for di riba tera kosecha madurá i hamber i angustia ta sigui. El a manda den aire un stòf manchá mortal i miles ta peresé dor di e pestilensia. Ma mir'é, e visitashon aki ta bira mas i mas frekuente i desastroso. Destrukshon lo ta tantu riba hende i bestia i bo por sigui lesa. Ok, dus nos ta kòrda nan a pasa kaminda hopi dje bakanan a muri. Ok, mi ta wak si mi tin yele mi ta present'é pa boso wak e. Bo ta mira kon e baka. a bin ta muri riba hende i tambe riba bestia. Laga nos wak e siguiente slide. E ta bisa, Welcome to 2030. I own nothing, I have no privacy and life has never been better. Kua esaki? Dus nan ta bisa, bo no tin nada, bo no ta own nada, pero tampoko e ta bisa bo no tin privacy. Anto nan ta bisa ku life ta mihó awo. Ok, aki nan bo ta mira tambe, e ta bisa welcome to 2030, welcome to my city, I should, or should I say our city. Ok, I don't own anything, I don't own a car, I don't own a house, I don't own any appliances or any clothes. One by one all things become free. So I end up not making sense for us to own much. Dikon? Pasobra tur kos finalmente ta wòrdu, ah, bo no tin nada mas. E ta bisa ki na riba pantaya, pues dor di kambio klimátiko, guera, pandemia ku vários otro métodonan ku a wòrdu kreá pa yega na e New World Order aki i esaki ta forma e imperio de bestia di dia kla, ok, di kual diabel ta goberná totalmente. Laga nos wak den e buki pa nos por bai terminá Efesionan 6 diesdos ta bisa, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernante, kontra e poder, kontra e forsanan mundial di oskuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den lugánan selestial. Ba mir'ele, Dus ta e enemigu, e podernan aki nos no por kontra dje, manera a bisa den e pelíkula, solamente nos por skonde i kore. Pero nos ta konfia den Dios, pasobra wak kiko Zakarías 4, 6 ta bisa, Anto el a kontestá mi i a bisa mi esaki, ta e palabra di Señor na Zerubabel, bisando, No pa medio di forsa, ni pa medio di mi poder, ma pa medio di mi spiritu, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Alright, dus awe, mi kerido famia, den e lès diesnuebe aki, nos a para ketu riba e tema titulá E Imperio di e Bestia di Dia Kla. Di dia kla nos ta mira esnan ku tin e wowonan di vigilansia, esnan ku ta e watchmennan on the wall of Zion, ta mira esaki ta tuma lugá den dia kla. Nos ta mira e stapnan ta kanando pa e marka dje bestia. E marka dje bestia, e lei dominikal. Mama Tera, dia di deskanso pa Mama Tera. Nos tin ta, nos tin e Kreador i su dia di deskanso ku ta demostrá ku e tin outoridat finalmente riba tur kriatura. Ok. Dus awe nos ta mira, mi kerido familia, nos ta bai terminá akinanan pa nos por komprondé eigenlijk ta bon pa nos komprondé tur lokual ku nos a studia te asina leu. Dus nos ta mira ku henter e asuntu di pandemia tabata un engaño. Henter e asuntu di e kambio klimátiko aki ta un engaño. Ok, nan ta modifiká, nan mes ta kima e mondinan, nan mes ta pega nan na kandela, nan mes ta kousa desaster natural, tsunami i un kantidat di kos mas. Dus finalmente nan mes ta e gran kousante di tur e kosnan aki. Si mi ta paga e lus, bateria un baku mi. Ok, dus nos ta mirando tur esakinan, mi kerido famia. Ok, ku enemigu ta usa esaki, Beibel i spiritu di profesia ta bisa ku enemigu ta usa su poder, vooral den e ultimo tempunan aki, pa pa kousa desasternan aki aya, inundashonnan, problema, ah, gueranan, welganan. E ta bisa bo diabel ta deleitá, hermano White ta bisa, den guera ku welga, den sangramentu. Ora e mira hendenan ta muri, e ta gosa, e ta fiestehá, pasobra ta esei ta su kuki, te koi e ta hasi i te koi e lo sigui hasi. Te na final, bo por esei den Revelashon 20 tambe. Den Revelashon 6 tambe, kon finalmente e ta persiguí e santunan di Dios, den Revelashon 12, 17, den Revelashon 20, e ta gaña e nashonnan despues di e milenio i bisa nan ban bringa kontra e stat akinanan i finalmente Dios, manera nos a studia kaba, lo kaba ku e enemigu. Asina ta mi kerido famia ku Dios bendishoná bosonan un bia mas. Bo ruman, bo sirbidó Steven Christina, finalmente Akinanan, riba bo kanal Ainda Tin Speransa. Akinanan nos ta na Maasdijk, akinanan di Rotterdam. Ok, aki nanan nos a para un ratu ketu pa nos por kaba di graba e tema, finalisá e tema, pasobra e ta importante e tema aki. Stay tuned, aki dos siman nos ta graba e les 20. Otro siman nos no tin e les 20, sino aki dos siman djarason nos tin e les 20. Ke men stay tuned, share e video, plam'é tur kaminda pa mas i mas hende por yega na konosementu di e bèrdat. Stay tuned, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisibo i yama bo danki ku abo a permití tòg ku te ka unda ku ta nos por sigui graba e tema, sigui sigui presentá esakinan. No tin limite, bo Spiritu Santu, Señor, por toka, yega tur kaminda, Señor. Abo tin tur poder, abo por pone ku e video aki ta yega tur kaminda i hendenan por komprondé ku Babilonia lo mester kai. Dikon? Pasobra Babilonia ta eksperto den tramento i komplòt, i nan finalmente t'ei pa gaña mundu, gaña e nashonnan. Pero abo a bin pa hasi nos liber, i liber di bèrdat. Pasobra si nos ta esklabo, abo por hasi nos liber. Biba un bida ku viktoria tras di viktoria riba piká i final bida eterno. Danki Señor, benshoná kada televidente oyente, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Blessing. Chau chau. Te na un otro okashon. Bo kanal Ainda Tin Speransa. Dui dui. Chau chau. Blessings. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.